Muzıka, bu acayip bir dünyadır, kerçekmi? Qırımtatar halqında da muzıkanen oğraşqan ve milliy asabalığımıznı saqlap kelgen insanlar bar. Böyle kişilerden birisi bu qırımtatar bestekârı, çalğıcı, hormeyster Edem Nalbantov. Bestekârımız yalı boyundaki Qapsıhor, yani şimdiki Morskoy köyünde 1926 senesi dekabr 25 künü dünyağa keldi. Olacaq bestekâr Qarasuvbazardaki muzıka mektebinde tasil aldı. İcrette olıp ise Edem Nalbantov Leninabad şeerinde yerleşken muzıka oquv yurtunı, soñra 1962 senesi Taşkent universitetiniñ dirijor ve hor fakültetini bitirdi. 1964, 1965 seneleri devamında ise Haytarma qırımtatar yır ve oyun ansambline reberlik yaptı. Keçenleri ise Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyinde Edem Nalbantovnıñ hatıra aqşamı ötkerildi. Bu yılı bestekârımız öz yubileyini, yani 95 yaşlığını qayd eter edi. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ hadimi Sadiha hanım Cemileva ise şu hatıra aqşamınıñ alıp barıcısı olıp, er kesni hatıravlarğa daldırdı. В эти предновогодние декабрьские дни мы отмечаем знаменательную дату 95 лет со дня рождения крымско-татарского композитора Эдема Налбандова, композитора, заслуженного деятеля заслуженного деятеля культуры Узбекской ССР, заслуженного деятеля искусств Украины, члена Союза композиторов СССР и Украины, лауреата Государственной премии Автономной Республики Крым. То есть вот такой разносторонний по диапазону творческой деятельности композитор и, как э, отмечают многие исследователи его творчества, хормейстер по образованию, композитор по призванию, которому нужно было пройти такой вот трудный, жизненный и очень насыщенный творческий путь. Bestekârımıznıñ qızı, halqımıznıñ altın sesiniñ saibi Elmira hanım Nalbantova da akapella şekilinde yırlap, öz ulu ve istidatlı babası ile bağlı olğan hatırası ile paylaştı. Для отца очень важно всегда было, что культура и крымско-татар, крымско-татарская культура и народ э, для него э, был всегда на первом месте. И что бы ни происходило, то есть для него э, музыка прежде всего. Что хочется сказать, самое главное, мы, как крымско-татарский народ, не должны останавливаться. Мы должны идти вперед. Мы поем, мы сохраняем фольклор, возрождаем фольклор. Мы сочиняем новые песни, новую музыку, то есть эстрадные песни, да. Но очень хочется, чтобы эм, наше поколение гордилось еще тем, что у нас есть опера, у нас есть балет, у нас есть симфоническая музыка, у нас есть современные композиторы, которые пишут это, потому что э, все-таки нужно идти вперед, нужно говорить, что мы э, нация, мы творческая нация прежде всего, народ творческий. Поэтому думаю, что у нас все получится и все впереди. Hatıra aqşamınıñ programmasında Haytarma qırımtatar yır ve oyun ansambliniñ solisti Mavile Abkerimova da iştirak etip, bestekârımıznıñ belli türkülerini icra etti. Для меня огромная честь сегодня присутствовать на этом мероприятии и исполнять э, музыку, написанную великим композитором Эдемом Налбантовым. Э, для нас, как для молодого поколения, очень важно э, знать, что у нас есть такие композиторы, были, есть и, иншалла, будут. Очень важно нам узнавать о них, слушать эту музыку. Edem Üsein oğlu Nalbantovnıñ hatıra aqşamı meraqlı prezentatsiyalar ve, ebet de, onıñ mücizeli türküleri ile yaraştırıldı. Şu acayip türküler episi musafirlerni hatıralarğa daldırıp, meraqlı muzıka alemine alıp ketti.